5 metrów od cerkwi w mojej rodnej wsi w Beskidach stojašo wydawna małki kiosk. Wyn jo był nega wyceniony teke niedzielu. Toż jo był na niedzielach zmakaniście muskich na zajczne piłko. Teke jeden z naszych sąsiadów jo tam rady chodził. Jogo my nioko przerazić, ale se wie, jogo luba żeńska jo se wielgi na niego goryła. Rozgoriona jo manzielskiemu stał nie mieniała. Jo mu groniła, aż jo grzesznik, ga na niego caka, trzaszne beże maskanie, gaż nie słucha na beże słowo, a gaż nie zastupi sobu do cerkwie. W lesiu pak jo farar wrota cerkwie stał nie szeroko wycyniał. Psie to w nocikach jo było psieliż siopło. Jadne wrota su byli wytworione na smier kioska. Przez to su piło tutkajuce muskie mygali głosne priatowanie miersznika słyszać. Jednego dnia jo susedka py na mszy zasej człowiekoju umiatowała. Ty sy szpatny mąż, zinsa jo kniez farar z Biblii cytał, wy murze lubuj się swoje żony, równo ako teke Chrystus jo lubował tu gminu. Na to jo ten napomniony miernie wytegronił. Daj pokoj, żeńska słabej wiery. Kniez farar jo teke cytał, wy, żony, pytaj śpisio se swoim mużam we tom kniezu, ako se słusza. Z tego czasu nie jo se żeńska więcej z nim grakała. Na nejmienie nic dla chodzenia na mszu.